Жуырда ғана «Адель» фильмін жарыққа шығарған Асель Садуақасова өткен айдың ортасында 30 жасында «Күйеуге» фильмінің түсірілімін бастаған болатын. Осыдан 10 күн бұрын барлық кадрлар таспаланып бітті. Қазір режиссерлар монтаж барысына кірісіп кетіпті. Мұның барлығы жүйелі жоспардың және Асельдің екінші мамандығының арқасында уақытылы аяқталып келеді. Менің екінші мамандығым психолог, сонымен қатар астрологиямен де айналысамын. Мұның барлығы маған өте қызық. Осы фильмді 16 қарашада бастасаң, барлығы жақсы болады деген. Бұл сөзге неге сенбеске? Иә, ең бастысы сол сенім болу керек. Сондай-ақ жасап жатқан дүниесіне де сенген жөн. Айтпақшы, аталмыш туынды астрологтардың емес, Әселдің айтуы бойынша наурыз айында қалың көрерменге жол тартады. Ендеше, сәтті шығады деген сенімдеміз.